Naka-lockdown ngunyan ang College of Nursing sa Bicol University matapos na may magpositibong estudyante sa COVID-19. Iniyan pinagkumpirmar ni Bicol University President Arnulfo Mascareñas. Sigun sa pamayo, madurar ang lockdown nin sarong semana. Alagad maski na nga ni naka-lockdown, asigurasyon ni Mascareñas na padagos na natututukan kan sa indang mga parotokdo ang mga estudyante sa paagi kan flexible learning modality o online class. Maginan estudyante na nagpositibo sa nasabing helang, padagos mandaan indang pigmo-monitor. Sa mga estudyante sa College of Nursing, right away pinag-isolate sa eskwela, under observation siya. At the same time, piglatom is building. And then I think itong building sa BUCN will undergo spray siya and disinfection. Dugang pa ni Mascareñas, maging ang faculty members ang naka-work from home setup man. Mientras na ang may mga sintomas kan helang, ang kinakaipuhan man na mag-isolate nin 7 aldaw. I think this incident sa College of Nursing is an eye-opener kasi for the past few months nagkikitaan ko yan, kampante, na urata, ining COVID-19 nag-subside na. But with this incident sa BU, College of Nursing, we can say that it's not yet time for us to lower our guard. So dapat kita sa Bicol University, lalo kung pag-iipon we should always observe the health measure to make sure na kita safe sa COVID-19 infection. Mientras tanto, sa pinakahuring datos na pinaluwas kan DOH Bicol dapit sa kaso ng COVID-19, 599 o 0.90% ang aktibong kaso kan helang sa riyon na naitala kan ahensya poon kan Pebrero 19 hasta Pebrero 25. Probinsya nin Camarines Sur, an may pinakahalangkaw na tinamaan kan helang na uminabot sa 5 kaso. Tigsararo ang banwaan kan Kabusaw, Kamaligan, Nabwa, Pamplona, asin Pasakaw. Sinundan ini kan Albay kung sa Indua sa Legazpi, asin Saro sa Daraga. Saro man ang kumpirmadong kaso sa Sorsogon. Mantang daiman ni naitalang kaso sa probinsya nin Camarines Sur, Camarines Norte, asin Masbate. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.